Dak nelitum KKC Karbi Kurusar Chingrum Amei pen Borjan mate Bokajan havar aphan nelitum non kevangji tarik 9 bangphu kilik, Recho anghoi kilik along nelitum ni thekthe, nelitum Surjya sir aphan mate ladak Karbi Anglong Autonomous Council EM, Art and Culture, lapen kaprek kaprek department EM. Lasi nelitum pini labangso program kethek pon Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Kethe Amei lapen Riso Asong ahin pen nelitum kaphurpha pon kakarcho labangso amei si nelitum pini chopha pon. Lasi nelitum kamatha pon lapen keklem pon maka abang lahenlo, nelitum arnam arni pen si nelitum kachelang pen kachingki pinak nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ke. Lasi nelitum sanglang sangni pen chenglok Karbi pheyo an sitame nelitum non kevangji tarik 9 labangso bangphu kilik abang ke nelitum mo angthek arni labangso star Surjya sir hai vekji pusi nelitum ba nelitum aphan Karbi Kurusar Chingrum Amei atum aphan arnam sitame nelitum aphan laso ateng pensi alangliphan nelitum kamatha pon ke hai vekpo lapen hai vekji pusi nelitum aphan. Lapen lalo dong atum lapen Karbi Anglong arat aphan nelitum kepachini pon ke mate kachiningri pon abang lahenlo. Non kevangji labangso bangphu kilik abang ke Assam government along sitame, assembly along sitame, non adho ajat pen sita la Doctor Himanta Biswa Sarma si Chief Minister nangchedolang si nelitum sanglang sangni along kedo. Lasi lahenlo kan atum lapen atum media akhai atum labangso amei along atum nangchetong thekpo suri suri ning aklong pen nangtum aphan arnam pharo hirjume nang. Reporter sir atum ta, aphanta. La nelitum Kethe Amei lapen Rasinja Asong ta, nelitum la non adu election ahut abang ke la BJP aphan vote pisi Surjya sir kehai aphan pahai ponpo pusi nelitum pini Kethe Amei pen ta chingrum dolo, Rasinja Asong pen ta chingrum dolo, nelitum la Kethe Amei ta an ke la pesar KKR ta la chingkha Kethe Amei atum lo, Rasinja atum abang ke la peseleng apekok KKR la kachingkha ma Rasinja atum lo, lasi nelitum Rasinja Asong Kethe Amei atum chingrum pek pensi nelitum pini Surjya Rongphar sir kehai aphan achor chur ponlo, ansi nangkeparap thekji aphan si nelitum adak atur mirap pen nang pusi chor chur ponlo sir aphan, la-an si neli lamthe ingtongtonglo, kardom. Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KCA ahin pen dak Borjan havar atum neliphan nangkarcho lapen hirjume nangkehangji pu amei si dak neliphan nangkepha. Lasi pu Tirsangho, lasi pu Tiripi, pu meiphu lapen Tiripi meiphu Terong Sangho pen chenglok dak havar amei atum longri amei atum do, kali lo pu tong dolo. Lalo alanglitum aning kehang ateng pen pu alam alanglitum aning aklong alamthe keplenglo, aning kechehok paklangdunlo. Neli ahin pen alang choro parlo, pini dak Rongching Bokro arnam nangpidun. Neliphan klem me dam me aphan hirjume nangpi atum, sob pasal atum aphan aning aklong pen choro parlo, lasi neli klembom dambom ahut sitame non anta aphan kipu kevang avelang, klem mebom dam mebom dolang, lasi non hithi rui apor dolang apotsi kadokave Karbi Anglong arat kenangsot pen Borjan arat atum athe neli ke non ke dak ke Borjan asor atumsi mandetlo, Borjan a-MAC a-EM atumsi mandetlo, apotsi neli havar ke dak pelo, lasi dak pen abang ke kehai ta pariprat pu Karbi atum pu. Kehai pariprat asonte ning ansose arongpo athe kedamtang ason along longni adim, hala kendriya homosti amat remdet tang. Longni lagi apotsi, longni sedi aphan abang ke borang atum ta nangcherap nangchipu atum pulo, lasi alangtum asong pen lo, don rap, chiklo chiru, an tame alangtum tame than chimun pen, ansose Chiklo sar angthek kelong aphan pu alam kera atum lamchak dolo, lasi laso lamchak neli dengponlo, lapen ningjeponlo, alangtum ansose nangcherap nangchipu atum.